usikuo oyelawo mwanadamu lela iyo akakale mfumu iyo anabadwa nkolamo fumu ya mafumu ndiyantu tikadali ochimwa Khristu anadza kudzatifera. Sanangodza anadzichepetsa nkubadwa ngati ife m'Betelehemu m'khola la ng'ombe. Mukationa nyengoyi tudumphadumpha, kuwaza mpunga, kuwaza nyama, kuphwanya fupa, kumwera fanta, kutsitsa thobwa, kuvina wawa, tikusangalalira ndi kukumbukira kubadwa kwa mpulumutsi. Ndiyamika Mbuye wanga Yesuyo mwana yowa Mulungu yo andikonda inetu namtayila chumacho nadzakona mudzimu. Ndiyamika Mbuye wanga Yesuyo. Nde iwe Betelehemu ndimve, siwe wang'ono ayi, pakuti chipulumutso chachoka mwa iwe. Chifukwa cha icho tilengeza mu nyengoyi mtendere paliponse, poti ndiyo mfumu ya mtendere, chikondi, chisomo, chikhululukiro, poti ndiyo mfumu ya izizi. Odwala achire, zachifundo ntchito tigwire, tiyambenso mwatsopano Khrisimasi yopambana nonse ndi chaka chatsopano cha thanzi. Tisayiwale chipulumutso mu nyengoyi. Usikuo oyelawo watatu tendelewo ife tonse antufe atitenga Mulungu yo Mwana Mzimu so lemekeze Tate Mwana Mzimu